Nos encontramos en nuestra casa, la parroquia de San Roque, para celebrar el último acto de la Semana Juvenil Cofrade, que cada año organiza Juventud Nazarena. Llegamos al Ecuador de la Cuaresma, tiempo de reflexión para convertirnos, volver a Dios y recibirlo en nuestras vidas. Como no podía ser de otra manera, seguimos los pasos de ese maravilloso grupo humano que allá por los años 90 se dividía por nuestra hermandad, organizando estos pregones y demás eventos. Hoy ponemos fin a esta semana cargada de actos y del solemne triduo de nuestra hermandad, con la proclamación del 30º pregón juvenil cofrade. Para esta ocasión hemos designado a una persona de profundas raíces nazarenas, criada en el seno de nuestra hermandad sin caer en el tópico y vinculada a ella desde su nacimiento, nuestra hermana doña Triana Fernández Guisado. Para aquellos que no la conozcan, si es que hay alguien, nuestra pregonera pertenece además a la Hermandad del Santo Entierro de nuestro pueblo, a los grupos jóvenes de Juventud Nazarena y Semilla Rociera, a las hermandades sevillanas de Pino Montano y los estudiantes. Es componente del coro Los Canacheros y recientemente estrenada como saetera en la pasada madrugada. Además también de haber sido durante muchos años componente del coro de nuestra hermandad. Desde Juventud Nazarena creemos que hemos elegido a la persona idónea para tal responsabilidad. Estamos seguros de que no nos hemos equivocado, que cumplirá con creces nuestras expectativas y no defraudará. Para conocer a nuestra pregonera con más profundidad, toma la palabra su presentadora, doña Amparo Cara López. Director espiritual, don Marco Antonio, diácono, don Moisés, teniente hermano mayor y junta de gobierno de la Hermandad de nuestro Padre Jesús Nazareno, María Santísima de las Angustias y San Juan Evangelista, Juventud Nazarena, delegado de Juventud de nuestro Ayuntamiento, hermanos todos en el Señor, buenas tardes y bienvenidos un año más a uno de los actos que organiza con gran entusiasmo el colectivo más joven de nuestra hermandad. Hace una semana, con la imposición de la ceniza, la Iglesia Católica empezó el tiempo de Cuaresma, según así lo indica el calendario litúrgico católico, tiempo en el cual se nos invita a la preparación para la Pascua, a la conversión del corazón, a abstenernos de todo lo importante, a hacer ayuno, oración y dar limosna generosa para experimentar el perdón y la misericordia de Dios Padre. Brotes de azahares, aromas de incienso, revoloteo de golondrinas, rostros radiantes de felicidad, túnicas de nazareno, costales, una medalla y, sobre todo, que no falte el amor, el respeto y la fe en Dios. Todos estos detalles nos sumergen poco a poco en los 40 días antes de nuestra Semana Santa, en los cuales cada hermandad lleva a cabo innumerables actos, momentos llenos de ilusión, donde se ven reflejados los esfuerzos y el trabajo de todo un año. La Semana Santa florece en las cabezas de una forma comunitaria, espontánea, sincera, pura, popular e irreprimible. Nada resulta tan natural en nuestro pueblo como una procesión, ya sea a sones de cornetas y tambores o en silencio, o acompañada de esa dulce melodía de una banda de música. Y es el fenómeno de la Semana Santa la plasmación de un gesto expresivo y verdadero, de unos ciudadanos cabeceños que vierten toda una carga de herencia espiritual para la docencia pública de un pueblo que aguarda con emoción la llegada de ese momento. Hoy es un día especial para nuestra comunidad nazarena. Hoy reflejamos felicidad y orgullo al ver cómo una joven se hace mayor y ha crecido bajo tu mirada, Señor. Como cada año, y fieles a nuestra cita, nos encontramos en nuestra parroquia de San Roque para llevar a cabo, en esta ocasión, el 30º pregón juvenil cofrade. A lo largo de mi trayectoria en este mundo, me he visto al frente de innumerables presentaciones, actos, carteles de Semana Santa, homenajes y reconocimientos. He presentado a varios pregoneros, pero quizás esta presentación es la que me ha resultado más difícil de hacer. Y es que, ¿qué puedo contar de una persona a la que he visto nacer y crecer? Muchos pensaréis que es fácil, pero no, porque para ti todo me parecía fácil, todo me parecía poco. Triana,
Antes de nacer, tu nombre ya te definía y te iba a marcar el camino a seguir. Naciste un 7 de octubre de 2004 en el seno de una familia cristiana, nazarena y soleana por excelencia. Por aquel entonces, tus abuelos José y Cristóbal eran hermanos mayores de la Hermandad del Santo Entierro y de la Hermandad de nuestro Padre Jesús Nazareno. Tu padre, capataz de Nuestra Señora de las Angustias y pilar fundamental de nuestra hermandad. Tu madre, de devoción mariana, siempre en silencio y junto a nuestra Madre del Cielo. Raíces cofrades y muy arraigadas, de las cuales era muy complicado que pudieses escapar. Creciste entre aromas de incienso y azahares. Cambiamos los parques por el bar más cofrade del pueblo. Los paseos al zoo por las salidas extraordinarias y los conciertos de banda. Las tardes en la Alameda por nuestra casa hermandad. Y fue quizás esa gran intensidad con la que lo vivíamos todo la que te hizo rechazar un poquito todo esto. Con tu ejemplo, queda reflejado que la fe debe ser inculcada poco a poco y no impuesta. Recuerdo perfectamente tus primeros pasos de Nazarena, concretamente en la tarde del Sábado Santo. No te daba lugar de llegar ni a Santa Ángela y ya estabas cansada. Te sobraba la vela, los guantes y el antifaz. O cuando decidiste hacer por ti misma tu primera madrugada, aquí dentro. Parece que te estoy viendo, justo ahí sentada, junto al paso de la Reina de la Madrugada. La estación de penitencia fue suspendida por lluvia y tú no consentías quitarte el antifaz. Con el paso de los años, va floreciendo en tu interior ese amor y devoción hacia María Santísima de las Angustias, siguiendo así los pasos de tu madre, tu tía y tu abuela. Empiezas a formar parte del coro de nuestra hermandad, donde pasas tu infancia compartiendo momentos y vivencias inolvidables. Aquí creces como cofrade y nazarena, y poco a poco te vas involucrando más en las actividades de nuestra hermandad. Te miro y sé que ahora sí es tu momento, que ahora lo vives por ti y porque tú así lo has decidido y querido. Si hace algunos años me hubiesen dicho que serías pregonera juvenil, la verdad no lo hubiese creído. Te has convertido en la mayor de tres hermanas, Beatriz, con quien compartes este amor tan puro y sincero por nuestros amantísimos titulares, y Clara, a quien estoy segura que le inculcarás el amor por ella para que siga perfumando su caminar en la mañana del Viernes Santo. Te toca ser con ellas como un día fuimos contigo, protectora y guía de sus pasos en esta vida. Nuestra pregonera es hermana de cuna de la Hermandad del Santo Entierro y de esta hermandad nazarena. En 2018 se vincula a la Hermandad de Pinomontano, donde realiza su primera estación de penitencia el Viernes de Dolores de 2019. Ese mismo año se hace hermana de la Hermandad Sevillana de los Estudiantes, donde no pudo hacer su estación de penitencia hasta el pasado Martes Santo. Sé que este año lo haces por un motivo muy especial. Y te estaré eternamente agradecida por ello. Porque mi dolor y sufrimiento ha sido el tuyo. Recién empezada la Semana Grande y con dos recorridos a tus espaldas, aún te queda seguir disfrutando de cada revirá en nuestra madrugada, donde llevas años de cerillera, recorriendo el tramo de punta a punta, sin parar, sin descansar y dando luz a su caminar. En la tarde del Sábado Santo, vuelves a coger tu cirio para acompañar a María Santísima en su soledad, en su tristeza, como así lo ha hecho siempre tu tía, y ahora que no puede, tú lo haces por ella. He visto cómo con el paso de los años has ido creciendo, madurando y convirtiéndote en una mujer responsable y comprometida con tu familia, con tus amigos y con tu fe. El pasado año quisiste dar un paso al frente. Ampi, voy a cantar una saeta. ¿Una saeta, nena? ¿Una saeta cómo? ¿Dónde? Una saeta, cuando salga la Virgen, así, sin más. En aquel momento me paralicé, no te veía. Y desde aquel viernes los ensayos, créeme que me quitaste el sueño. Pero como bien se dice, de buena casta viene el galgo y la herencia saetera de los sorianos empezaba a resurgir. Aconsejada y supervisada por tu abuela María,
tu tío Antonio y tu madre. Y apoyada por todos los que te queremos, te paraste frente a ella y nada más verle su semblante, empezaste a cantarle los versos más bellos. Parecía que era yo la que estaba cantando la saeta, las piernas me temblaban. Y sin embargo, tú desprendías templanza y seguridad. Qué orgullosa me sentí de ti. En ese momento pasaron por mi mente tantos recuerdos y tantas vivencias que me hicieron llorar sin parar. Nuestra pregonera abre su fe y devoción a las hermandades de gloria de nuestro pueblo. Hermana de la Hermandad de San Isidro Labrador, donde vive con intensidad su romería. Y hermana de la Hermandad de Nuestra Señora del Rocío, donde el año pasado cumplió el sueño de hacer su primer camino. Hemos compartido momentos inolvidables. Hemos reído y llorado juntas. Nuestras penas y nuestras alegrías han sido mutuas. Gracias por escogerme como tu presentadora en un día tan importante para ti. Sabes que siempre he estado a tu lado de forma incondicional, que te he cuidado y querido sin límites y que lo seguiré haciendo mientras viva, al igual que tú ahora lo haces con mis niños. La vida no siempre es un camino de rosas y a su paso te encontrarás lo bueno y lo malo. Quédate con aquello que te haga feliz. Y ahora sí, mi pregonera, ha llegado tu momento. Hoy es tu gran día. Hoy te esperamos con impaciencia y orgullo. Hoy eres valiente, porque no es tarea fácil expresar tus sentimientos y compartir con todos nosotros tus vivencias personales. Que no te tiemble la voz, que detrás la tienes a ella, a tu madre, a tu Virgen de las Angustias. Ella te dará lo mejor que sabe dar una madre, templanza, sosiego y seguridad. Míralo a él, a nuestro Padre Jesús Nazareno, y pídele que te serene, que hoy vienes a alabarlo y a exaltar su nombre. Como todos, ahí tienes a su fiel amigo, el que nunca falla, y camina paso a paso junto a ti, marcando el camino de la fe. Y cómo olvidarme de ella, la que te cuida y protege desde los balcones del cielo, tu tata Bea, la que camina día a día a tu vera, la que vela tus sueños, la que hoy te coge de la mano para calmarte como tantas veces lo hiciera. Ella tenía una pasión y devoción, su nombre, Triana. Sube, aclara tu voz, eleva tu mirada y comienza tu pregón. Del lucero de una madre nacía una niña morena, a la que Dios quiso premiar y nombrar la Nazarena. La Nazarena todo el año dormía por sus adentros y la niña la llamaba, porque la Semana Grande poco a poco se acercaba y ya sentía la prisa. Ya tengo que despertarla, las emociones no frenan porque ya huele a cuaresma, despiértate, Nazarena. Cuando vuelven a sonar los tambores en la calle, despiértate, Nazarena, no dejes solo a tu Dios cuando cumpla su condena. Cuando lucen los naranjos, cuando se abren las flores, despiértate, Nazarena, por el Dios de tus amores. Vístete, venga, que los niños impacientes llevan llenas sus canastas de estampas y caramelos con el Dios de sus desvelos y su madre que lo aguarda. Venga arriba, Nazarena, que ya se ven capirotes, veo costales y velas, veo mantillas y romanos impacientes a la espera. Nazarena, que es la hora, que las calles se han vestido con arte, con señorío y los balcones afloran. Dime que tú ya lo hueles, dime que ves esa nube, que el incienso más intenso va adelante, embriagando al mismo Dios con su perfume. Nazarena, que nos vamos, que veo su cruz a lo lejos y mi pecho va latiendo porque mi Dios Nazareno va a las calles de su pueblo. Mira al frente, Nazarena, que tus retinas van llenas de una imagen en el tiempo, en la que mi Cristo Santo paseaba por su pueblo. Nazarena, dile a Dios cómo de larga hacia la espera, dile a Dios que tú lo adoras todo el año,
que en tu alma viene vivo un relicario de ilusiones y oraciones que te rezan. Dile a Dios que te ha vestido todo el tiempo, que la túnica vacía nunca la deja, que el cordón va siempre puesto en tu cintura y que pierdes la noción y la cordura cuando miras al Señor de las cabezas. Dile a Dios que eres su niña nazarena, la que siempre se ha rendido ante su madre y que hoy, desde este atril siendo cuaresma, le pregona lo que siente por el Padre. Reverendo cura párroco, vicario, teniente hermano mayor y junta de gobierno de nuestra hermandad, juventud nazarena, familias y amigos, buenas tardes y gracias por estar conmigo en el día de hoy, que tan especial es para mí. Para acompañarme en este día, no podía ser de otra forma que tú fueras mi presentadora. Tú que me has visto nacer en esta hermandad y me has llevado siempre por el buen camino hasta Dios. Tú que nunca me has dejado caer y que jamás tienes un no por respuesta para mí. En las huellas de tus pasos van los míos, nazarena. Tú que nada más nacer ya me acercaste hasta ella, mi guía en el mal momento y en los buenos a mi vera. Cuánto hemos vivido juntas y ahora el Señor te ha premiado. Por dura que sea la vida, nunca se va de tu lado. De ti el Padre no se aleja. El nazareno te quiere tanto que siempre alivia tus penas y la Virgen tu quebranto. Nunca me fui de tu vera para decirle al soberano que si tu voz se apagaba siempre estaría la mía para pedir por tu hermano. Que en mi boca iba tu rezo, que en mi ojo iba tu pena, que este año mi promesa es por esa fortaleza que tiene mi compañera, porque familia tan buena y que encima es nazarena, no puede quedarse sola por grande que sean las penas. Y ahora solo te pido que siempre en la madrugada nunca me falte tu mano para poderle alumbrar, nunca me falte tu abrazo a la hora de llegar y nunca me falte el beso, ese que siempre me has dado cuando se acerca la hora y se escuchan los armados. Que vengan mil madrugadas, porque si tú estás conmigo, que me pueda a mí faltar. Y que la Madre de Dios siempre te tenga a mi vera. Gracias por nunca dejarme y por hacerme nazarena. Mi calostro nazareno nace en mi casa, en mi familia, la que siempre ha estado para el Señor. Hay muchos brotes de suerte que puede traer una persona, pero el mío es de los mejores, porque brota en sangre cofrade y bendita la herencia. Mis abuelos, hombres buenos y luchadores que han dado todo a su hermandad y se han desvivido por sus titulares. Ellos son mi orgullo y le dieron el color a mi sangre. Tirando de la raíz, ahí estás tú, mi padre, el que fue los pies del discípulo y de ella, mi Virgen bonita, el que también fue su guía y los dones del Padre. Lo que nos une es muy especial, porque eres culpable de que sienta esta locura como la siento, porque Dios siempre quiere que caminemos juntos y así será, siempre por ello. Y la que me dio las entrañas marianas, mi madre, la que nada más parirme ya me dio a otra madre, porque su corazón bueno y el tuyo siempre me llevan por las mejores de la senda, la que nunca me deja ni me ha dejado, como hiciste tú con tu hijo, mi madre buena. ¿Cómo no va a quererte mi familia, nazareno, si eres privilegiado de tenerla tan cerca? A ella, a mi desvelo, a la que como tu madre es mi estrella, mi tía, la luz de mi casa, la llaga que como la tuya nunca se cierra, porque tú quisiste que el mejor de los balcones del cielo estuviera ocupado por el corazón más bueno que hay. Pero cada vez que miro a su palio la veo, si le miro las manos a la madre la veo, ella nunca se aleja de Dios porque vive en el mismo cielo. Y ella es ese motivo para que siga reinando mi fe por el buen camino. Nací en la raíz de esta hermandad y a día de hoy ha crecido en grandes pasos. De pequeña, no sé si por insistencia o porque todo vendría después, no lo sentía de esta forma. Parte de la culpa puede ser del incansable, de mi Ramón, al que si años atrás le dicen que yo hoy estaría pregonándole a la Semana Santa, puedo escuchar sus palabras. Aunque en mi casa todo el año se viviera en cuaresma, todavía cuatro personas podían superarse más. En cualquier época del año, mi padre, Ramón, Ismael y Juan sacaban la cofradía a la calle. Solo necesitaban un ordenador. No importaba la temporada, siempre podían sacarla. Mi infancia fue la mejor de las mejores, aunque en su momento me cansara. Mis hombres cofrades, los que tanta culpa tienen y bendita sea, porque no he podido tener más suerte que criarme con los hombres del Señor.
Puedo contar tantos recuerdos como el de mi primera madrugada, en el que mi Cristi y yo estábamos llenas de emoción porque, aunque todos los años hubiéramos estado juntas esa noche, aquella era la primera que hacíamos entera, aunque eso pensábamos hasta que encontramos un escalón. ¿Cuántas veces me vistió mi prima Isabeli de nazareno y me llevó de la mano? ¿Cuántos abrazos de gente nazarena te llenan el alma ese día? Los recuerdos tan bonitos de las mañanas de miércoles poniendo claveles con la gente de siempre. Los mil pasos de mi Alejandro con sus nervios por San Roque. La emoción cuando se acerca la hora. Aquella levantada de San Juan que quisiste dar conmigo cuando yo era pequeña, poniéndome encima del paso. Hasta que al bajar el llamador te diste cuenta que mis dedos estaban dentro. Menos mal que tus nervios y reflejos se adelantaron. Todos los recuerdos que tengo son bonitos, porque así lo siento. El ser cofrade y nazarena como algo bueno que cada día me regala algo mejor. Seis medallas, seis colores, cada uno con un nombre, con una fe y un mensaje. Seis medallas viven en mi casa, y aunque cuatro de penitencia y dos de gloria, pero todas me acercan a Dios. Mis devociones no solo las encuentro en nuestro pueblo, también me cautivaron algunos ojos de Sevilla. Para mí, ser creyente es mucho más que colgarme una medalla, pero qué especial me resulta hacerlo. El valor de mi medalla es tan grande que lo hago con la mayor fe del mundo. Roja y morada mi medalla, que siempre me trae amor y mi corazón estalla. El verde trae la esperanza, y aunque con aire romero, lleva viva una alabanza. Las otras dos son moradas, siento pasión por mi Cristo y por su madre angustiada. El viernes de Dolores me encuentro en mi barrio, con mi Virgen del Amor y un cautivo de ojos verdes que en sus redes me atrapó. Algarabía de colores vivo por Pino Montano y siempre va mi medalla cogidita entre mis manos. Qué bonito ser cofrade y sentirse mariana. Sin importarme su nombre, la Virgen siempre me llama. Yo me cuelgo mi medalla y me pongo de rodilla para rezarle a mi Dios que también vive en Sevilla. Otra de mis hermandades es la de los estudiantes, que es más bonita si cabe y lleva austero talante. Mi Cristo de la Buena Muerte y mi Virgen de la Angustia siempre caminan de frente. Promesas que no terminan, nazarenos que te rezan, mi Cristo noble y bonito que siempre reparte fuerza. Y cuando cumplo mi estación de penitencia, vuelvo siempre a agarrarme la medalla, porque siento que he cumplido con mi Dios, por muy dura que haya sido la batalla. Yo no puedo explicar lo que allí siento, qué bonito y cuánta gente a Dios le reza, y al pasar el bello día por Sevilla, vuelvo siempre con mi Dios a las cabezas. Encuéntralo en cada parte que te llame. Tus hermandades, qué más da de donde sean, solamente hay que ser bueno y cofrade y cumplir con lo que Dios siempre desea. Mis medallas son el símbolo más bonito que me pongo, pero siempre hay que ayudar, si no nada llega hondo. Ayuda a ese nazareno que hasta el aliento le falta. Ayuda al que va sufriendo por una cruz a sus espaldas. Ayúdalo con el peso de la traición y la pena. Ayúdalo a levantarse porque tres caídas lleva. Dale la mano al que sufre, ayuda al que está doliente, dale el beso que María diera a su hijo en la frente, y así tal vez sanaría tanto odio y tanta muerte. El Dios que murió aquel día y al que sigues con fervor, solo quiere que al que pena, tú lo ayudes con amor. Tú que llevas la medalla con señorío y grandeza, si no ayudas al que sufre, no te des golpes con fuerza. No presumas de querer más que ninguno a ese Dios, porque Él no te enseñó a no ayudar a un hermano que también lleva una cruz y no le tiendes la mano. No cojas más esa vara, si al que ves que es diferente y a ti poco se parece, no lo miras a la cara. Si no haces lo que Dios pide, escucha mejor y calla y piensa con qué grandeza te cuelgas esa medalla.
con la pasión por delante, y solo el Señor sabía que la sangre de su cuerpo poco a poco perdería. Pero todo estaba ajeno, hasta el sufrir de María al verlo en un borriquillo con palma y con alegría. La inocencia, la de todo, porque solo el Señor sabía su destino, todo lo demás era ausente, era inocencia, como la de un niño, como la de todos esos niños hebreos, como la de cada uno de nosotros ese Domingo de Ramos, de los que aprieta el sol y se viste en las calles majestuosas. Viene cargado de vítores, de vida, de anhelo y de pureza. Llega ese día sin darte cuenta y te llena del amor más puro que viene de las manos de un mismo Dios. Un niño, como aquellos hebreos, así me siento cuando te veo venir. Una palma en mi mano me llena de ti y me hace esperarte. Y aunque ya sé tu destino, te espero siempre triunfante. Montado en una burrita, entraba por las cabezas y vivirá la pasión por las calles de esta tierra. Son los niños cabeceños, aquellos niños hebreos, que vienen con el Señor y que miran con ternura esa mirada de amor. Avanzaba la burrilla por estas calles divinas y cuando miro la estampa llevo a Dios en la retina, un Señor que viene andando y trae la luz y una Madre bendita que nos colma de salud. Palma, olivo, celeste, zapatillas, túnicas y capirotes, relevos de una cuadrilla, flores, llamador, chicotá, brillo, luz radiante de domingo, los pequeños monaguillos. Y yo me siento ese niño, ese que a ti te aclamaba, y aun sin ser la niña hebrea, cuando te veo por las calles todo mi cuerpo cimbrea. Soy esa hebrea pequeña que lleva rama en su mano, y todos los que te siguen y que buscan de tu amparo. Suenan campanas de gloria por estas calles benditas, porque ya se ve a lo lejos montado en su borriquita. El día que más ansiamos, sale el Señor a la puerta, donde lo espera su pueblo y su gente que le reza, porque sabe que el domingo entra Dios por las cabezas. La pasión sigue corriendo por las calles cabeceñas. Un rostro moreno con la mirada en el suelo llevaba el corazón cedido a su destino. Por el Calvario va el Señor hasta su próximo duelo. Por esa calle larga, a lo lejos se ve su capilla. Caifás está a la espera de su visita. Cada vez está más cerca de las puertas y siente que la hora se acerca, que el prendimiento más doloroso está por llegar. Y cuando cruza la avenida de su nombre, sus hermanos le abren sus puertas al Redentor y miran cara a cara la estampa morena que Dios le pone un año más. El Señor acude a su cita con Caifás y juntos salen a la calle, pero nunca va solo. Siempre va esa mujer buena, su madre. Sabe que ya no tiene remedio el dolor de su vida, pero un año más han salido a las calles de su pueblo. Prendido viene, Dios mío, cautiva trae las manos, y de negrura tristeza que ya por él nadie reza sin conocer el pecado. ¿Por qué lo hicieron cautivo si es quien nos ha salvado? ¿Por qué lo azotan y odia si ahora el poder de Dios es más grande que la gloria? En una cara morena lleva el dolor y la pena. Un escuadrón de romanos lo atan de pies y manos, porque ni en Getsemaní ni en medio del mundo entero te odiaron sin darse cuenta que era Jesús Nazareno. Padre tú, bendito y bueno, con el revuelo del día vienes con paso imponente, con compás y maestría. Son los pies de ese cautivo las mismas andas del cielo. Pa' que no pierda el compás, sufriendo van costaleros. Benditas sean esas manos que lleva mi Dios moreno, manos llenas de esperanza que derrama por su pueblo con símbolos de alabanza. Cuando yo supe quererte, la fe por ti vino sola y ya no dejo de verte. Ahora te miro distinto porque quitaste mi pena, me regalaste la suerte y ahora te siento en mis venas. En cada mirada, en cada oración, el cautivo encuentra consuelo y perdón. Padre Santo y Redentor, tu pueblo con fe te reza, eres la luz que nos guía, cautivo de las cabezas. Saliste de las entrañas de un lucero radiante, de la misma soberana que Dios quiso encomendarle esa entrega tan humana. María, tú eres María, la devoción de mi hermana, la que desvela su sueño cuando te ve la mirada.
En un rincón escondido llevo guardada una estampa en la que yo te pedía y tú siempre me escuchabas. ¿Cuántos quisieran de ti? ¿Cuántas flores te pretenden? Celosas van tus esquinas porque al pasar cerca tuyas a ellas nadie las mira. Los ojos en la morena, en la cabeceña guapa que es bonita hasta con pena y mi locura desata con esa piel de canela. Pasa la luz por tu lado y mira que va deprisa, pero se queda mirando porque tu paz la hipnotiza. Porque eres fuente de vida, impacto de maravilla, porque tú paras el tiempo al salir por tu capilla. Virgen pura y celestial, son terciopelo tus flores, mirando al frente tu pueblo y llenando los corazones. Yo no sabía qué pedirte, ni contarte mis pesares, y dijeron campanilleros que remediaban los males. Y desde ese momento, ay morena y soberana, yo no dejo de pedirte por el que salud le falta. Siempre te llevo en mi mente y en mis sueños cuando duermo, remedios, Madre María, la que sana a los enfermos. Cada vez que me recreo, no me salen las palabras. Busco por el fondo de mi retina y siempre vuelvo al mismo día, al gran día, al más importante para nosotros los nazarenos. Si miramos en el fondo de todo lo que siente, estoy segura que nadie podría explicarlo con palabras, porque es tan grande que no se alcanza. Los nervios, la bulla, el llanto, la emoción, la madrugada. El día más importante para mí porque mi vida sale a la calle. Y aunque lo siento todo el año, pero esa noche es magia. Los sones nazarenos que tanto quiero se vuelven luz. Las personas bonitas que me dio el coro siempre nos abrazamos un año más. Y todo es por ella, por la madre. Un revuelo de gente se viene acercando y sabemos qué va a pasar. Resonar de tambores y plumas a lo lejos. Y es ahí cuando se para el tiempo de los nazarenos. La vida derrama tu luz en tu noche. Estoy enamorada sabiendo tu nombre. La luna me ayuda a buscarte de nuevo. Y le dije al sol que se fuera lejos para que estar contigo durara más tiempo. En el manto negro del cielo espero tu aparición. Como todo aquel que amando siente viva una pasión. ¿Quién podrá controlar este amor sin medida si al verte morena no puedo aguantarme para estar a tu vera? ¿Cuántas veces este pueblo te ha esperado? Porque saben que hasta que tú no llegas, no puede salir a la calle su cuadrilla nazarena. Si miro a mi alrededor y veo toda esa gente, solo puede ser una cosa y es que tú vienes a verme. Es nuestro día, el tuyo y el mío. Y encima tu pelo lo baña el rocío. Cuento los días para verte, todo el año enamorada. Y viene siempre tan pronto que cuando yo me doy cuenta, ahora no tengo nada. Pero cuánto te disfruto, lo poquito que te tengo, aunque tú vengas de luto. Luto porque traes a un Dios que lleva un madero a cuestas y que sabes que su vida la entregará por la nuestra. Pero vive mi pasión, mis nervios por ti no esperan y aunque parezcas tan grande, te me haces tan pequeña que vivo siempre esperando la madrugada cabeceña. Bajo la pura noche camina sereno, sembrando ese fruto de amor y amistad, nos marca el terreno. Tu luz ilumina nuestros corazones, tu fe nos enciende luz en la penumbra, con sabiduría y amor eterno, muestra Juan el sendero que me alumbra. Camina despacio, sin prisas ni afán, siguiendo el camino de mi Padre bueno, siempre va detrás. Qué grande tuvo que ser tu entrega a Juan con el Padre, para que al Señor morir a ti te diera su madre. Y que tú fueras su hijo y no la dejaras sola. Qué bueno fuiste, discípulo, para una madre que llora. Por eso te quiero tanto, te tengo tanta dulzura, que cuando veo a lo lejos me desatan la cordura. Siento un pellizco tan hondo que mueves mis sentimientos y cara a cara me pongo. Andando bien a lo lejos y nunca pierde el compás, porque el hombre que los guía no se aparta de su vera, aunque le apriete la vida y duros golpes le duelan. Ese es mi capataz, el hombre que tanto quiero, porque él me enseñó a quererte y es un amor verdadero.
y de un costero hasta el otro sigue detrás del Señor y lo seguimos nosotros, porque lleva el buen camino, el de la cara bonita, y tras su alegre cortejo viene mi madre bendita. Él la llama, no la deja, una mano que va al cielo y la otra de sus niños, los jóvenes nazarenos, el compañero en la vida, el que camina de frente, al discípulo más fiel que no lo olvide la gente, porque él no se olvidaba del santo poder de Dios y no se fue de su lado hasta que subió a los cielos el divino Redentor. Búscalo, que te perdona. Llámalo por tus dolores y clava siempre tu ojo ante la oscura mirada colmada de bendiciones. Busca siempre al nazareno, a ese que lleva la cruz y va buscando la luz por un camino del cielo. Sigue andando calle arriba, no puede con el madero, pero tú vuelve a mirarlo y encontrarás el consuelo la noche del Viernes Santo, que por un mar de luceros roja sangre va corriendo, pero la seca tu amor si es de verdad y sincero. Yo te miro frente a frente y cuando te tengo cerca mis tristezas desvanecen. Si yo pudiera quitarte todo el dolor de tus manos, sería tu cirineo siempre limpio de pecado. ¿Qué tienes ese nazareno que tanta gente le implora? ¿Qué tienes en esa cara que tanta gente te llora? ¿Qué tienes en esos pies que todos quieren seguirte? ¿Qué tienes en el semblante que todos quieren amarte y se quedan a tu vera y ya no hay quien los aparte? El nazareno no quita lo que tu cuerpo padece, pero siempre te da fuerza y nunca se lo agradece. El nazareno no quita la fisura de la piel, pero te sana por dentro y eso tampoco lo ve. No le pidas más a Dios lo que la vida no puede. Pídele que no te suerte, que de tu lado no se aleje. Pídele que te dé fuerza, dile que te dé la luz, porque Dios te da la vida cuando en paz te encuentras tú y ahora vuelves a olvidarlo y a renegar de su cruz. El nazareno no da ni dinero ni riqueza, pero eso de qué nos vale si la fe tiene más fuerza. Solo le pido a este Dios la vida, paz y serena, porque no cabe más suerte que haber nacido nazarena. ¿Qué tienes tú, nazareno? Solo hay que ver a la gente, a esas que rompe llorando cuando te miran de frente. Algo tienes que tener, nazareno, si te quieren más que a nadie y en ti buscan el consuelo. Si yo no he visto un lucero que brille con tanta fuerza, que las mujeres que te alumbran y te entregan sus promesas. Si van sus pies doloridos, si ya les quema la cera, pero yo no sé qué tienes que nunca se desesperan. Si tú no tuvieras algo, ¿cómo se iba a formar ese reguero de gente al salir de madrugada? Dímelo ya, nazareno, porque yo no puedo más cuando a la gente del pueblo de ti las escucho hablar y siempre dicen lo mismo de mi Jesús nazareno, porque ese me dio la vida y mi amor no tiene freno. Yo soy de mi buen Jesús, yo lo pretendo y lo quiero, porque tan solo con Dios puedo sentirme en la gloria y llegar al mismo cielo. Es el mismo Hijo de Dios, es el que sale a su pueblo, es el que llena las calles y su amor no tiene freno. Es el Padre omnipotente, es mi Jesús nazareno. En el monte más alto de las cabezas, en la cima, una cruz austera y fría se ve a lo lejos. El Señor crucificado, el que ha pasado fatigas y sudores, ahora está en un madero de muerte en las alturas del pueblo, como si del mismo Monte Calvario se tratase. Dolor de un hijo que sufre, que ya ha muerto, que la sangre de su cuerpo se ha secado y ha subido hasta los cielos el más santo, siempre limpio y sin mancha de pecado. Cuerpo insensible en un rostro impasible que mesa tallara, y ni en 400 años tu gente de verde se olvida tu cara. Cristo de la penitencia, ¿qué no pudiera hacer yo por acortar tu sentencia? En ese cuerpo bendito puedo ver el mismo cielo, porque tu sangre me salva, la de mi Dios verdadero. Y cuando subiste, Señor, a los cielos, tu cuerpo fue agua, y tú eres mi rocío en las noches más claras, que cae desde arriba con el alma santa para que su brisa por siempre llevara. Los pies de tu madre, mi hermano del alma, que en esos costeros nos falte la karma. La madre más dolorida lloraba al pie del madero y con el alma afligía besó la frente hería de Jesús el Nazareno. Por dolores lleva el nombre y sus dolores sentía. Viendo sin vida a su hijo, qué pena no llevaría. Con dolores lleva el alma
y una triste pena en tierra, la esperanza de la vida, de esa misma que dio ella y ahora viene calle arriba en un madero de pena, con sangre por las costillas. ¿Con qué dolor no podría mirar a los que causaron la muerte del mismo Dios sin el pesar más humano? Pero solo una madre aguanta y no se va de su lado por muchos malos dolores y por grandes los pecados. La Virgen de los Dolores trae abrazada las manos, viene andando despacito y en sus lágrimas de seda lleva el pesar y la pena que va en su rostro plasmado. La Virgen de los Dolores, la de la cara bonita, oro y plata va en su palio y el color verde esperanza que lleva cada rincón cuando en la vida te falta. Triste ya viene María y trae en su cara un llanto, verde se viste en las calles de mi pueblo el Viernes Santo. El día en el que la tierra llora, en el que el cielo parece distante, pero la esperanza se aguarda en la penumbra, esperando el alba de la resurrección. Las calles de las cabezas se convierten en un sepulcro. El Señor, con paso austero, sigue su pasión por las calles de su pueblo. Ya no queda nada, ya todo calla, solo hay silencio. Los días de pasión con el Señor por nuestro pueblo nos llenan de fe a los cabeceños y aguardamos la espera de un nuevo año. Y parece que muere Dios al cerrar las puertas, pero no, sigue vivo. Cuando el murmullo que agolpa la plaza se desvanece, Dios sigue vivo. Dios no muere en la última procesión, el Señor sigue latiendo, no nos olvida. En la cruz, semblante sereno, misericordia de Cristo, de un amor sin freno. Ya viene por calle arriba, trae sangre en su costado. El Hijo de Dios va muerto y su cuerpo amordazado. La sangre se va secando como se secan las flores. Se apaga la luz del día y en el cielo no hay colores. Cuando miro tu semblante, quiero estar cerquita tuya, como todos van contigo sufriendo tu buena muerte, esa de su buen amigo. Fijarse que va sin vida, mirarlo por Dios de frente, y aunque ya no estés en vida, siempre te tengo presente, que aun sin vida me transmites la pureza. Ay, Señor, de mi desvelo cada año, por un júbilo de amor tu pueblo reza. Una mujer soleana me puso la primera túnica. Cogió mi mano para darme el mejor de los amores, el de quererte, Soledad, mi tía, mi soleana. Una de mis debilidades es la complicidad que siempre hemos compartido y el haber sido una para la otra. Esta mujer me vestía y me llevaba en sus brazos de nazarena porque yo aún no daba un paso. Con los años, mi estación de penitencia empezaba a hacerla andando y ella no estaba fuera de la fila, pero al recogerse la cofradía, ahí estaba y era el mejor de los abrazos. Durante el recorrido, en especial recuerdo unos ojos llenos de fe que se escondían bajo un negro antifaz. Esos ojos nunca dejaban de mirarla y nunca se iba de su lado. Ese nazareno llevaba los pies descalzos y al mirarlo siempre me devolvía la mirada de una forma conmovedora. ¿Dónde estaba? Con ella. Siempre con nuestra madre. Eras tú la nazarena que no me apartaba la mirada, la nazarena por la que yo sentía un pellizco de amor sin ver su cara. Eras tú la de los pies descalzos, la de la mano quemada de cera. Eras tú la que rezaba, la que la miraba sin poder hacerlo, la que sigue buscando la luz y siempre encuentra a su madre para pedirle salud. La blanca tez más bonita tiene el color de los cielos, pero no cuando hay tinieblas, sino el blanco de su velo que en un sudario se enreda, buscándote, Madre Santa, y a tus dos manos serenas. ¿Quién no busca tu consuelo? ¿Quién no necesita amparo? ¿Quién puede verte la cara y no sentirse refugiado aunque estés desamparada? En tus manos la esperanza renace, en tu presencia el dolor se deshace, tu mirada profunda incerteza y bajo tu manto mi fortaleza. Una madre que abraza con amor profundo y en su regazo encuentro la paz para el mundo. En la soledad profunda tu amor es la luz. Muéstranos la senda hasta llegar a la cruz. Eres el encaje pleno de un juego de sentimientos. Eres la brisa del día. Eres compañía en el tiempo. ¡Ay, soledad, madre mía!
Pasito a paso ya viene y va tu nombre en mis labios, el tuyo y el de mi niño, el más chico soleano, con tus manos soberanas, las más bonitas y bellas, ponla siempre por encima y nunca lo dejes solo por harta que esté la cima. Mi familia soleana no ha dejado de quererte, esa que tanto te ha dado, pero el regalo más puro es el amor inculcado, ese que me dio mi abuelo y que ha seguido mi tía. Y ahora mi nazarenito te quiere a ti, madre mía, que se cumpla ese milagro que se aguarda en tu pañuelo, ese que viene en tus manos y es un trocito de cielo. Por eso te pido, madre, este milagro bendito, la salud a mi familia y a mi niño chiquitito. Cuando empezaba a escribir aquí, siempre me paraba. En la cabeza, mil ideas, pero ninguna me dejaba. ¿Cómo no iba a detenerme contigo? ¿Qué se le puede decir a una madre que llevas dentro? ¿Cuántas palabras necesitaría para decirte lo que te quiero? No encontraba la manera, porque es tanto lo que siento que todo se me queda corto. Siempre, cada paso, llevaba su cara. Todo en mi vida ha sido ella. Cuando estabas más cerca o más lejos de la fe. Cuando me sentía más cerca o más lejos de Dios. Pero todo siempre termina ante ella, porque no me deja alejarme, porque me tiene cautiva. Y cada giro de mi vida, sea duro o sea bonito, siempre termina ante ella, donde se lo cuento todo, calladita y frente a frente, mirándola y sintiendo el amor más puro que pueda haber entre una madre y su hija. Las mujeres de mi vida me hicieron ser Mariana, mi madre, mi abuela, mis tías, mi prima, mis mujeres Mariana. Solo una luz en la noche, una que viene a lo lejos, pero viene despacito y más despacio va el viento. Esa luz viene más cerca y no es una estrella del cielo. La miro y viene cargada de emociones y desvelo. Y a su verita yo veo dos varales por el frente, pero nunca viene sola, viene repleta de gente que con sus rezos le lloran. Mi madre, la luz del mundo, porque yo soy Mariana y a mi Virgen soberana la llevo en lo más profundo. A tu lado la lleva siempre, de tu vera no se aparta. Mi tía siempre conmigo, aunque a ti te hiciera falta y te la llevaras contigo. A tu lado veo siempre a mis pequeñas monaguillas, mirándote a cada paso y así ese amor sin medida, poco a poco va llenando. Desde que tengo recuerdo, eres tú mi gran lucero. Desde que tengo la vida, a ti mi Virgen te quiero. Yo sigo siempre a María, la mujer de mis desvelos, la pura, grande y bonita que con tan solo mirarla mis pesares me los quita. Angustia, ¿cómo lo digo? ¿Cómo le cuento a la gente lo que sube por mi cuerpo cuando te miro de frente? ¿Cómo les digo que muero por la cara de esos niños que sin hablar ya te quieren y que son nazarenitos? Que con tu semblante no puedo, que ya no hay más en la vida, que mi Virgen de las Cabezas, que mi Virgen es querida por el pueblo de las Cabezas cuando rompe la amanecía, cuando se mueve tu palio. ¿Con qué se va a comparar? ¿Hay algo que se parezca a esa forma de andar? En su paso va completa, lo mismo anda elegante que con un paso tronante subiendo como una reina. Lo mismo va despacito que un varal quiere bailar, pero mi Virgen bendita nunca pierde ese compás. Lo mismo con alegría que en austeridad serena. Mi madre va por las calles y no se quita su pena. Color de oro mi reina, brillo de luz soberana, con la letra de Rubén, estrella de la mañana. Dios mío, qué guapa viene, quien aguanta tu mirada. No puedo mirarte, madre, sin poder decirte nada. Pero cuando llego a ti y me pongo ante tus plantas, tú sabes lo que te digo sin que suene una palabra, porque una madre lo sabe. Y tú eres la mía y mi calma, porque la que me parió no me alejó de tu cara. Y ese amor me estremeció las paredes de mi alma. Con encaje, con tus flores, con el brillo y con amores, por la noche y por el día, yo no sé cómo mirarte sin sentirte, madre mía. Yo te busco, tú me llamas, yo te espero y tú que avanzas. Yo te veo que allá arriba y ya es que no puedo más. Y mi garganta se abre porque te quiero cantar. Madre mía, de las angustias tienes la cara divina y es de estampa tu hermosura que no la quiebra la pena ni el llanto te desfigura.
madre mía de las angustias, tienes tan hermoso llanto que el pueblo entero te adora la noche del Viernes Santo. Si tuviera que buscar para los pobres la riqueza, yo le daría tu cara siempre llena de grandeza. Y si tuviera que darle a los enfermos salud, yo le daba tu pañuelo, el blanco que llevas tú. La Virgen de las Angustias viene mirando para el cielo, porque hay una nazarena de la mano del abuelo. Entre sones de madrugada y voces de saetero, se escucha tu capatá, a ese que tanto quiero. Venga de frente, alma mía, llamando a su gente buena, que andan de categoría y son los pies y el camino de nuestra Madre María. Y solo puede llevarte quien a ti con fe te reza, quien se siente agradecido de poder ser costalero de la Madre de las Cabezas, quien te implora desde abajo, quien te mira y se desvela, quien al mirar tu mirada no la aparta ni un instante, porque solo de esa forma puede mirarte tu madre. El consuelo de su mano, la fuerza va en cada lágrima y en tu pañuelo de seda se enreda la brisa larga que cada noche te espera, besando siempre tu manto y tu corona de reina. Angustias hay, madre mía, un pueblo entero te reza y te sigue como un día tú seguías a tu hijo y no te quedaban fuerza. Angustias eres la vida, eres la luz y la estrella, eres la rosa temprana, estrella de la mañana que se abre en las cabezas y que llega hasta San Roque y en un solo mar te enreda con una nube de flores que embriagarán tus olores como llevar a una reina. Soberana de mis amores, eres un sueño de zones, eres un motivo eterno para seguir cada año iluminando a tu pueblo. Gracias por darme la vida, por ser mi luz y mi estrella, por poder ser pregonera, por estar cerquita mía con tu hijo aquí a mi vera. Sigue sin haber palabras para decir lo que te quiero. Angustia de las Cabezas, benditos son tus luceros. Y lo termino con ella, por ser mi norte y mi guía, y por llevarte te lleva en su dulce nombre. María, así lo hizo mi abuela, y ahora la sigue su nieta, terminar este pregón cantándote por saeta.
no nos equivocábamos con la elección, Triana, no nos equivocábamos. Todos los que te conocemos sabemos de lo que eres capaz y no has dejado de sorprendernos. Y como muestra de agradecimiento también, pues Juventud Nazarena le quiere hacer entrega de un pequeño detalle a su presentadora, a Amparo. Pues cómo no también pues, tener un detalle con nuestra gran pregonera de hoy, así que sube, que te va a hacer Juventud Nazarena entrega también de un reconocimiento. Tu grupo joven también de Semilla Rociera también tiene algo preparado para ti. Nuestra pregonera ha querido también tener un detalle contigo, Amparo, con su presentadora. Pues con la culminación de este acto damos por concluida la Semana Juvenil Cofrade que todos los años organiza Juventud Nazarena y para cerrar todos estos actos pues pido la presencia de nuestra diputada de Juventud, Teresa Sánchez. Buenas tardes a todos. Nada, concluimos con este acto que yo creo que ha sido un buen broche, un broche final muy bonito y nada, agradecer a todas las personas que han hecho posible que esta Semana Juvenil Cofrade se haya podido realizar, principalmente a la Junta de Gobierno por confiar en nosotros y en toda la ayuda prestada para que se hayan podido realizar todos los actos desde que comenzamos el sábado pasado con el taller de manualidades. A todos los que habéis asistido a los actos, a todos los niños que habéis visto el buen grupito que tenemos y todos han trabajado, todos. Quiero pedirle a todos un aplauso para ello porque se lo han merecido.
Y nada, que muchas gracias a todos y que vamos a seguir trabajando todo el año y que el año que viene más y si puede ser mejor. Le voy a ceder también la palabra a nuestro director espiritual para que sea él verdaderamente el que clausure la Semana Juvenil Cofrade. Bueno, voy a simplemente darle las gracias a Juventud Nazarena porque cada año nos organiza esto y bueno, la verdad es que tienen buen ojo a la hora de elegir a personas que en el fondo lo que hacen es compartir lo que tienen. Yo pues te doy las gracias, Triana, por compartir lo que los que bien te conocemos llevas en tu corazón, porque eso nos ayuda a descubrir que en el fondo para seguir a Jesús solamente hace falta una cosa, autenticidad, ¿vale? Así que le damos las gracias al Señor porque cuidas tu fe y porque Dios te permite a través tuya llegar a mucha más gente de la que tú piensas. Pues despedimos, si os parece, poniéndonos en pie y recibiendo la bendición. El Señor esté con vosotros. La bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre vosotros. Podéis ir en paz.